Thank you for trying this demo. Ini jangan ngomong besok boleh pulang kan kok terus diundur Pak. Selamat siang Sobat Sang Asisten. Upaya penanganan perkara laka lantas di Kabupaten Rembang membuahkan hasil yang baik. Unit kendaraan sudah bisa diambil oleh pihak yang mengalami kecelakaan. Selamat siang Pak Advokat. Selamat siang. Enggak. Hasil daripada upaya penyelesaian perkara kecelakaan di wilayah Kabupaten Rembang seperti apa hasilnya? Alhamdulillah untuk hari ini tanggal 22 hari Rabu ini sudah penyelesaian daripada permasalahan ini dengan RJ Restoratif Justice, yang mana untuk mobil untuk semuanya sudah bisa kita ambil dan alhamdulillah tidak ada kemacetan apapun. Dari para pihak yang mengalami kejadian, ini tadi sama-sama menghadap kepada Kasat Lantas dan dari dulunya sudah memberikan suatu peluang bahwa ini diselesaikan secara ADR atau RJ. Ya. Tanggapan dari Mas siapa? Mas Yoga. Mas Yoga. Ya, untuk penanganan kasus ini sangat bagus, struktural dari bawah turun sampai ke prosedurnya. Ya, kita mematuhi prosedur lah dari runtutan awal sampai akhir. Pesan kepada pengendara sepeda motor atau pengendara yang menggunakan jalan Ya, biar tidak mengalami kejadian yang sama. Pesan ya, tetap yang pertama selalu waspada, hati-hati, selalu dikontrol, fokus ke depan. Jadi kecepatan harus diimbangi dengan ini, apa ibaratnya itu, kira-kira saya berhenti dengan kecepatan sekian itu berapa detik. seperti itu. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Pak Advokat. Terima kasih. Selamat siang. Selamat siang.